Ne kradi državu. Potonulu lađu izvadili ljudi iz dubine morske. Pri tom poslu svi su se namučili, neki osakatili, a neki životom platili. No kad je lađa spasena, svi su se radovali i počeli lađu opravljati i uređivati. No našli su se i zli ljudi i počeli krasti sa lađe, daske, eksere, užadi, koture, čelične žice i sinđire. Neki su probušili bok lađe da bi uzeli štogod iz donjih magacina. Zar neće takva lađa opet potonuti? Pošteni putnici na toj lađi malo slute da su u opasnosti. Zatrubit će kapetan i pozvati sve putnike lađu spasavati. Može biti dockan. Lađa će ponovo potonuti u dubinu morsku. Nije li tvoja državna lađa, Srbine, bila 500 godina pod morem? Vojske i vojske našle su smrt u dubini, dok državna lađa nije izašla na svetlo sunca, a broj osakaćenih, unakaženih, prebijenih i broj udovica i siročadi, ko može sve brojeve te sabrati? I kako da ne bude prokleti od Boga i od naroda, ko radi da državna lađa ponovo padne u propast? Svaki koji krade, istrebit će se, rekao je Svevišnji preko proroka. Gde je krađa, tu nema blagoslova, a gde nema blagoslova, tu je propast. To nam svedoči Sveto pismo. Na prvim stranicama je zapisano: ne ukradi. Ne kradi državu svoju, ni državni novac, ni državnu zemlju, niti ma kakvu državnu imovinu. Time navlačiš prokletstvo na sebe, na dom svoj i na samu državu svoju. Braća tvoja izginula su u ratovima braneći državu. Oni su položili svoje živote za državu. Pa kako se ti usuđuješ krasti i potkradati tu preskupu tekovinu? Ovo je država i njihova koliko i tvoja, jer su je više platili od tebe, više su uložili u nju nego ti. Tvoji džedovi i prađedovi i čukunđedovi borili su se za ovu državu, mučili se za nju, uzdisali, plakali, krvarili, umirali. Kad kradeš državu svoju, kradeš otadžbinu svoju, zemlju otaca svojih, i kradeš sinove i kćeri otaca svojih. Još plaču ratne udovice. Još se muče nedorasli siročići, pitajući majku gde im je otac. Poginuo je za ovu državu, potonuo u more i ribe su ga pojele. Ovo nije razgovor jedne majke sa svojim sirotanima, nego mnogih i mnogih hiljada majki sa svojom decom. Pa zar tebe ne hvata jeza od ovakvih razgovora koji ispunjavaju vazduh koji ti dišeš od velikog rata do danas? Pa kako da se drzneš pružiti ruku u haznu državnu, da ukradeš, da zgrabiš? U toj hazni je i krv poginulih ratnika i porez njihovih udovica i njihovih siročića. Krv i suze kradeš kad državu kradeš. To ćeš dati svoje deci da jedu? Krv i suze? Ovo ti ne znaš i ne razumeš, jer ne veruješ u živog i svevidićeg Boga. Doći će čas kad ćeš saznati i poverovati, ali taj čas može biti 13. Groblja i oltari. To je tvoja država, Srbine. To država tvoja, cela ti je zemlja pokrivena grobljima i oltarima, više nego ma koja druga na ovom evropskom kontinentu. Žrtva ljudska za Božju pravdu, žrtva Sina Božjeg za spasenje ljudi. Žrtvenik je, dakle, zemlja tvoja i u dužinu, i u širinu, i u dubinu. Hoćeš li krasti za tog žrtvenika? Hoćeš li krađom sa groblja i oltara poniziti i okaljati ono moralno plemstvo koje je najslavnije i najsvetije nasleđe tvoje i tvoga naroda? Tvoja zemlja je prastaro naselje ljudsko, prastaro bojište za carstvo nebesko, za krst časti i slobodu zlatnu, prastaro groblje ljudsko i svetilište Božije. Da li si mislio o ovome?
Zašto Bog spušta toliko udara na tebe? Da li si se kad zapitao zašto su udari sudbe teži u ovoj zemlji nego u ma kome drugom delu sveta? Zato, Srbine, jer je ova zemlja pokrivena mučeničkim grobljima i svetim hramovima više nego druga zemlja i što se težina greha ravna po mestu gde je greh učinjen. Prestani dakle krasti i vrati državi ono što si ukrao od nje. Vrati bar dvostruko, vrati odmah da niko ne vidi i ne zna. Znaće onaj koji sve vidi, koji sve zna, a narod će osjetiti. I ne iznosi taj novac iz tvoje u tuđu državu. Time činiš čast tuđoj, a poniženje svojoj državi. Znaj, ako propadne tvoja država, i ti ćeš propasti u njoj pre nego što preskočiš granicu i zgrabiš taj novac u tuđoj zemlji, jer to je osveta večne pravde koja gleda i vidi. Bezumnih čuva, a ne zna za koga čuva. Ako su ljudski sudovi nemoćni da sve to kazne, kaznit će onaj koji sve vidi i sve zna, koji državi daje i oduzima i koji sudi po večnoj pravdi i koji kad osudi na večnu robiju, onda je robija odista večna.